Victoria estaba en España, sola con su perra Oxo y una camper que todavía no conocía. No había conducido en meses, las carreteras le daban miedo, y antes de terminar la primera noche, ya había derramado el vino y elegido un lugar inclinado para dormir. Esta no es la versión perfecta de la vida en camper, la versión real. Did not sleep good at all. I think it actually might rain, which is crazy because since I've been here, and I've been here a couple months now, it's not raining. Hi there. Después de varias semanas sin publicar, Victoria necesitaba volver a moverse. Llevaba un par de meses viviendo en España, pero sentía que su vida se había detenido entre cambios, cansancio y demasiadas decisiones. I'm in Spain right now with my dog. I'm from the US. I'm here all by myself, solo. I'm going to go and get a Quería camper van alejarse right de now. la I costa, need to buscar naturaleza y recuperar una parte de sí misma. No preparó una ruta cerrada. Solo recogió una camper pequeña y salió acompañada por Oxo. One of those YouTubers that are like, oh, this is so easy, just go get a camper van. It's not simple like that. Siesta Campers, they're a camper van company that you can rent camper vans from, are letting me use theirs. So otherwise, there's absolutely no way. This is my new van. It's much La camper se la facilitó Siesta Campers para este viaje. Era compacta, práctica y mucho menos intimidante que otros vehículos que Victoria había manejado. Aún así, no era la primera vez que conducía una van, pero sí la primera vez que lo hacía completamente sola en España. Last time I did this in Portugal, Layla was here. I'm so nervous right now. Granted, this one's a lot smaller, but the last time I drove was in the States. And I feel like it's been like half. Calculaba que llevaba cerca de medio año sin ponerse al volante. Las calles estrechas, las rotondas y los espacios diminutos para estacionar convirtieron los primeros kilómetros en una prueba de nervios. Okay. I gotta get Granny close here. Test these brakes. I feel like I'm driving for the first time. Watch me just like crash right here. La ansiedad no desapareció por tener experiencia. Victoria simplemente decidió avanzar con ella, incluso cuando el navegador la llevó por donde no debía. Not capable. So I'm driving around trying to use things. There's so many roundabouts. I knew like there was in Portugal as well, but I already went the wrong way. I'm trying to go to the grocery store now. Guys, you can do this. I'm so anxious. En un país nuevo, hasta las decisiones más pequeñas consumen energía. Las distancias están en kilómetros, el combustible en litros y cada señal exige atención. Victoria lo llama fatiga de decisión. Cuando nada es automático, el cerebro nunca descansa. It's all intimidating, even though, you know, the science and stuff are quite universal. It's just you're different, driving in a different country than your own. Everything's different. Things are by liters and kilometers instead of miles. And one thing I did want to talk to you guys about is. Por eso eligió un supermercado conocido. A veces, encontrar algo familiar en un lugar desconocido también es una forma de descanso. Compró comida para una semana, y por primera vez en mucho tiempo, volvió a sentir cierta independencia. It's a real thing, and it really burns you out, and I am burnt out. That is one consideration of my new next steps in life. You know, different languages, different customs, different routes, like you're always doing different things. Keeping it German style. Got my home back here. I'm gonna go and get Oxo and pack it all up and then figure out where the heck I'm going. But this is why I was saying I don't want to. Oxo no era solamente su compañera, también iba a decidir el recorrido. Victoria no podía dejarla dentro de la camper, así que el viaje tendría que ser económico, apto para perros y lleno de parques, caminatas y lugares gratuitos para pasar la noche. La dirección inicial era Granada, aunque el plan podía cambiar en cualquier momento. I'm thinking we're gonna head up towards Granada. There's some natural places there. Another thing on this trip I have to think about is Oxo. I can't leave her in the van, so she has to come everywhere with me. So it's also going to be catered to where I can go with little lady. We're going to do a very budget trip that's dog friendly as well. So parks, hiking, and free camping spots. So I'm excited to see the natural beauty Spain has to offer, besides just the coast, which we have experienced a lot of. En las carreteras de montaña, una hora podía sentirse como 10.
Había poco espacio para apartarse, vehículos más grandes y curvas junto al precipicio. Cada vez que aparecía otro coche, Victoria tenía que decidir en segundos quién podía pasar y quién debía retroceder. And also, whenever you're up in the mountains like this, you're on like a cliff and there's nowhere to go. Also, parking is always full everywhere. But we're at a beautiful place. It's gorgeous. And Oxo needs to get some energy out as well. Cuando finalmente se detuvieron, encontraron un paisaje rocoso y un sendero casi vacío. No era el destino que había imaginado, pero sí el primer momento del día en el que el cuerpo pudo bajar la guardia. She's used to coastal living now. This looks kind of like Mexico in a way. Actually reminds me of being out in the west and the winds. It's kind of nostalgic. Spain. I just want to tell you that life is very random from what I've found. Para Victoria, una aventura no tiene que empezar en otro país. Puede ser un parque nuevo, una cafetería desconocida o una carretera que nunca habías tomado. Aquel camino silencioso se parecía mucho más a lo que necesitaba que otro apartamento en una ciudad. Get an apartment in a city somewhere. Either the next video or the next video after that, I'm just going to explain everything to you guys because everything is changing. Everything I thought I was going to do, everything to do with the visa and to do with Spain, it's changing. It's changed. No estaba huyendo de la ansiedad, estaba intentando recuperar energía, una decisión pequeña a la vez. There's so much goat poop up here. I just want to see a goat. It's so quiet out here. Yeah, nothing crazy. We don't do. This is the reality of van life. El lugar previsto para dormir estaba lleno de campers, pero al otro lado aparecía una ciudad que valía la pena explorar, Antequera. Entre calles estrechas, casas claras y una antigua fortificación, el viaje empezó a entregar la recompensa que las horas de tensión habían prometido. Tiniest little sidewalk. So there's a little Spanish dog. Mexico to Spain. Para Oxo, sin embargo, el gran descubrimiento fue mucho más sencillo. Después de tanto suelo seco y piedra, por fin había césped. Got green Teletubby grass up here. We have done such a crazy amount of work. Después de caminar durante horas, tocaba transformar el vehículo en una casa, cubrir las ventanas, levantar el techo y preparar la cama. La camper tenía estufa, fregadero, refrigerador y espacio suficiente para las dos. Yeah, me too. And pop-up roof. And we're gonna have a bed up top, and that's where we're gonna sleep tonight. El techo elevable permitía dormir arriba y seguir usando la zona de abajo sobre el papel. Todo parecía muy cómodo. En la práctica, cada objeto tenía que estar en su sitio y cualquier descuido ocupaba medio salón. La-da! Got some nice viewage over there. I mean, you can't really see. I'm tired. Oxo's tired too. She's more like just chilling and looking. La primera cena sería sencilla: ensalada, queso y una copa de vino para celebrar la libertad. Entonces la gravedad decidió participar. I'll give you a little tour of the inside of the van though. Right here we have our stove, our sink right here. It's the fridge. This is also a table right here. I'm gonna have the fridge on a low setting. Lots of space in there. Oh fuck, we're on a slant, so everything's falling down. Thank you for. Oh, I like about siesta campers. El corcho terminó dentro de la botella, el vino sobre la mesa y el aderezo que había comprado nunca apareció. También descubrió que había elegido ajo en polvo en lugar de cebolla. No era una escena digna de una revista, pero sí una bastante honesta. With this olive oil. European olive oil is superior to American olive oil because in the US,
When I say American, I mean the US because I'm ignorant. When I'm by myself, I talk too much. My camera's literally gonna die. Victoria lo resume sin adornos. Viajar en camper no siempre se ve bien. Hay desorden, utensilios improvisados, poca privacidad y muchas incomodidades. Aún así, también se siente libre. La noche fue peor. Oxo subió a dormir con ella, pero el ruido del exterior no se detuvo y la inclinación de la camper hizo que ambas se deslizaran una y otra vez. Elegir un lugar con vistas había sido fácil, elegir uno nivelado, no tanto. Maybe I'd be more successful at my job. It's slanting downwards. Whatever. I'm just a girl. I'm just a girl. I'm going to park on. Did not sleep good at all. Not because it's not comfortable, it's because it's on the slant. It just keeps progressively just sliding down. I always forget how I can't. Por la mañana, después de dormir muy poco, Oxo todavía necesitaba ejercicio y entrenamiento. Entonces apareció un problema más. Su comida cruda había goteado dentro del refrigerador. Nada grave, solo otra tarea antes de volver a la carretera. I know. And now we're going to play her little morning game. We play every morning to get. I need to clean. Una cosa a la vez. El viaje no eliminó la ansiedad ni el cansancio, pero demostró que Victoria podía seguir avanzando a pesar de ellos. No fue perfecto ni cómodo, no fue real, y eso bastó para comenzar de nuevo.